bun taux mbuo, mbuo Saangh Liemh nor hnoi mbuo sai hiuv duqv gorngv hnamv naaic nyungc oc, weic zuqc ninh hnamv mbuo liuz mbuo sai hiuv duqv hnamv naaic nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh haic, mbuo ih hnoi zorng duqv gengh, za'gengh zorng duqv nzueic, yaac maaih camv-fingx mienh. Hnangv mbuo yiem tin-dorngh mi'aqv nor, maaih camv-fingx mienh yietc zungv daaih duqv norm hnyouv, duqv norm mbietc, yietc zungv ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, yietc zungv baaix mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, yietc zungv duqv bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh oc. Gaengh longx haic, nzueic haic, norm hnoi gengh buatc nzueic gorx yaauc gorx oc, gengh haiz longx hnyouv haic. Yaac laengz zingh taux mbuo dauh dauh yietc zungv ih hnoi, gueiv mbuo, dorn mbuo, dorn nyaam mbuo, zaux goiv mbuo dauh dauh yietc zungv oc, mbuo ih hnoi duqv yiem go nyei, yiem fatv nyei duqv caux jienv jiex norm zipv. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix baengh orn, ceix longx nyei nyungc ga'naaiv bun mbuo caux mbuo hmuangv doic, oix longx mbuo dauh zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Ih hnoi mbuo mangc taux nyei Ging-Sou, mbuo mangc taux bieqc taux jiex daaih mbuo gorngv mbuo hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, weic ninh hnamv mbuo, mbuo sai hiuv duqv hnangv nor hnamv, hiuv duqv hnamv naaic nyungc oc. Ninh bun ninh hnyouv mbuo, mbuo sai hiuv duqv mbuo hnangv nor bun ninh hnyouv ninh, bun hnyouv ninh nzuonx, weic zuqc ninh hnyouv, ninh nyei Dorn, ninh nyei Dorn hnamv Ziouv Yesu. Naaiv se ninh nyei hnyouv, naaiv se ninh nyei hnamv. Ninh bun Ziouv Yesu mbuo, se naaiv bun mbuo gengh hiuv duqv gorngv mbuo zuqc bun hnyouv nzuonx ninh, mbuo hiuv, sai hiuv duqv gorngv bun ninh oc, bun nzuonx ninh. Ninh bun ninh nyei hnamv mbuo, mbuo sai hiuv duqv hnamv naaic hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv ninh mv bun hnamv mbuo nor, mbuo nyei hnamv yiem mbuo maengc longx hiuv oc. So hnangv nor, God sent His only Son for us. What happened? Okay. Laengz zingh oc. Yie buatc zorqv nyei daaih gaux an jienv naaiv. Laengz zingh, zorqv baeqv gaux an jienv naaiv oc. Laengz zingh. So, mv nor tin hnangv gorngv mbuo mingh ตลาด mingh maaiz ga'naaiv, haaix norm ตลาด fih hnangv nyei, okay? Mbuo mingh Walmart fai ni, mingh Macy's fai ni oc, mingh maaiz lui-houx nyei dorngx fai ni, maaiz ga'naaiv nyei dorngx fai ni, mbuo za'gengh buatc ninh mbuo nyei laanh za'gengh forqv, za'gengh forqv, gengh camv haic, gengh camv. Forqv caux hnyouv, forqv caux hnyouv, forqv caux hnyouv weic zuqc mienh mingh maaiz, mingh ginv present, maaiz bun ninh mbuo muoz-doic, maaiz bun ninh mbuo hmuangv-doic, maaiz bun ninh mbuo domh mienh, maaiz bun ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo mingh taux naaiv, ninh mbuo mbienv naaiv mbienv wuov, naaiv hoc buatc forqv nzengc, ga'naaiv nongc buatc forqv nzengc oc. Caux hnyouv weic zuqc mv gunv ninh mbuo nyei maengc, okay, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh, mv baac norm hnoi ninh mbuo hiuv duqv gorngv hnamv nyei hnoi, okay? Hiuv duqv hnamv nyei hnoi weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv hnamv naaic hnyouv. Ninh mbuo hnamv ninh mbuo muoz-doic, hnamv ninh mbuo domh mienh, hnamv ninh mbuo fu'jueiv, hnamv ninh mbuo guaax fun. Liuz hnangv nor ninh mbuo se jienv janx caangv jienv mingh naaiv ตลาด, caangv jienv maaiz ga'naaiv, caangv jienv mbienv ga'naaiv naaiv, maaiz naaiv bun ninh mbuo nyei domh mienh, maaiz bun ninh mbuo guaax fun. Naaiv se weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo baamh gen mienh, bun taux mbuo dauh dauh, mbuo sai maaih norm hnoi mbuo sai hiuv duqv norm hnamv, mbuo sai lorz deix present maaiz oc. So norm hnoi mbuo mangc gaax, mbuo church norm hmuangx yaac an jienv naaiv zoux duqv cuotv daaih maaih jienv Christmas tree. Mbuo nyei mv biauv yaac mbuo daaih maaih jienv zungh ndiangx, maaih jienv Christmas tree. Mbuo sienx nyei mv sienx nyei fih hnangv. Mv norm hnoi mbuo daaih maaih fu'jueiv nyei, ninh mbuo maaih ของขวัญ bun mbuo. Mbuo zoux domh mienh nyei mbuo hnamv taux, hnamv taux ninh mbuo, mbuo maaih ของขวัญ bun ninh mbuo. Mbuo yaac hnamv duqv maaih ของขวัญ nyei oc. Mbuo nyei ของขวัญ naaic, how do we measure? How do we measure the value of the present that is given to us? How do we judge the value of it? Do we judge it by the size, or by how heavy it weighs, or by how much it costs for the person to buy it, or the usefulness of it? But God's present to us, is it wrap it in a box just like how we receive it, and we need to open it with a big, huge bow, red bow on top of it? Or how big is it God's present is given to us? Mbuo mangc gaax norm zingh nyeic naaiv, mbuo duqv norm zingh nyeic dongh norm hnoi ih hnoi naaiv oc, longx haic nyei hnoi, Tin-Hungh cuotv seix nyei hnoi, yiem naaiv baamh gen bun mbuo taux norm hnoi naaiv. Mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax norm ของขวัญ naaiv, sic sin bun mbuo naaic, mbuo dorh hnangv mv beiv haic. Gengh buatc norm mborqv naaiv hlo gorx, liuz bun mbuo ganh, ov, yaac maaih sic sin bun mbuo fai? Fai mbuo bouh zungv dongz nyei hniev haic oc, hniev gengh hniev haic, gorngv, ov, naaiv gengh longx haic, jiez sin longx haic bun mbuo fai? Fai mbuo mangc gaax ninh mbuo maaiz bun norm ของขวัญ mbuo, mbuo longc duqv zuqc norm ของขวัญ nyei fai longc duqv zuqc tengx duqv mbuo fai tengx duqv oc? Mbuo mangc gaax, nyei mbuo hnamv mangc gaax ni, mbuo Ziouv Tin-Hungh ni, ninh ของขวัญ bun mbuo naaic, haaix nyungc hnangv haaix nor? Beu jienv mbuo hnangv mbuo naaiv beu jienv ga'naaiv bun mbuo fai? Oc, mangc gaax hnangv nor bun mbuo, maaih jienv mbuo fai hnangv mbuo maaih ของขวัญ nyatv jienv hlang bun mbuo fai oc? Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh nyei ของขวัญ bun mbuo, yiem jienv Maa Sou wuov oc. Yiem jienv Maa Sou wuov, nzueic jiex longx jiex norm ของขวัญ bun mbuo oc. Mbuo mangc gaax norm fangx-kuanx naaiv bun mbuo, mbuo longc daaih haaix nor duqv oc, tengx duqv mbuo oc. So mbuo hiuv duqv God sent His only Son for us, so that we might live through Him. God loved us and sent His Son as a sacrifice to wash away our sin. Jesus had come so we might have life, a life that is abundantly blessed with love, joy, and happiness. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh bun ninh nyei Dorn Ziouv Yesu bun mbuo, bun mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh bun ninh Ziouv Yesu, ninh Dorn Ziouv Yesu bun mbuo, so hnangv naaiv bun mbuo haih maaih maengc, bun mbuo haih maaih maengc ziangh, yietc liuz nyei maengc ziangh. Ninh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, div mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz, dongh naaiv norm zuiz zoux bun mbuo nyei maengc mv maaih duqv yunh nyei maengc norm zuiz naaiv, ninh fungx Ziouv Yesu njiec daaih tengx mbuo zorqv nqoi nzaaux nzengc, hingh jiex mbuo nyei zuiz nzengc yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mbuo hiuv duqv, Ziouv Yesu mbuo hiuv duqv, ninh daaih se ninh bun maengc mbuo. Ninh bun mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Ziouv Yesu ninh daaih, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih, ninh bun mbuo nyei maengc maaih hnamv yiem mbuo maengc, maaih njien-youh yiem mbuo maengc, maaih njien-youh yiem mbuo maengc. Mbuo nyei maengc se daaih haih maaih lamh, bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv. Ziouv Yesu daaih bun mbuo nyei maengc maaih lamh kaux. Mbuo maaih hope, maaih lamh kaux, hnamv, maaih lamh hnamv. Mbuo mangc oc, Ziouv Yesu, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh bun Ziouv Yesu njiec naaiv. God chose us. Not only God chose us, but He handpicked us for Himself. For Himself. We were specially created for the purpose of bringing Him glory. Tin-Hungh ninh ginv mbuo, ninh za'gengh kungx ginv mbuo hnangv oc. Ninh za'gengh lengc jeiv nyei ginv mbuo. Ninh za'gengh ginv mbuo daaih bun mbuo benx ninh nyei nyungc. Ninh zeix mbuo daaih, bun mbuo nyei maengc longc daaih bun ninh mbuox duqv njang-laangc. Hnangv ih zanc naaiv mbuo mingh gaeqv biouv oc, gaeqv orange biouv naaiv, mbuo niouv jienv njiec ndiev, buatc nyei ziangh hoc njiec ndiev korng ninh mingh gaeqv biouv. Mbuo ginv nyei biouv mbuo ginv nzueic, haaix zungv mv gaam mbuo mv ginv, mbuo ginv gaeqv seix, gaeqv seix, gaeqv seix jienv mingh. Mbuo gaeqv seix haaix zungv gaam mbuo gaeqv daaih, an jienv ginv longx nyei deix an jienv mbuo nyei tongv, mbuo mingh nziaamv mbuo maaiz daaih, nzuonx mbuo mv biauv oc, an jienv mbuo nyanc bun mbuo. Tin-Hungh naaic ninh ginv nor, ninh handpick oc, ninh lengc jeiv nyei hnangv nor ninh ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Lengc jeiv nyei. Se gorngv ninh guaih ginv wuov deix, ginv deix, guaih gaeqv deix, gaeqv deix, mv zeiz hnangv nor. Ninh gengh lengc jeiv nyei ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Mbuo gengh lengc jeiv nyei oc. Our purpose is to live a life that magnify God, to encourage and support our fellow Christians, to become more like Christ, to use our gift and talent into helping others, to tell those who don't know Jesus that there is good news. Our purpose is to bring glory to God in all that we do and say. Hnangv nor mbuo hiuv duqv mi'aqv, Tin-Hungh ninh bun ninh nyei hnamv mbuo. Tin-Hungh ninh bun mbuo maengc mbuo mi'aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc, mbuo nyei naaiv baamh gen oix zuqc hiuv. Mbuo nyei baamh gen, mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen naaic oix zuqc bun mbuo hinc cuotv daaih bun mbuo nyei maengc, mbuo norm sin, mbuo mv dauh mienh naaiv hinc cuotv Yesu yiem mbuo maengc bun mienh duqv buatc. Sienx nyei yaac baac, mv sienx nyei yaac baac, yiem naaiv baamh gen dauh dauh mienh, ninh mbuo mangc mbuo, bun mbuo hinc cuotv daaih, mv gaax magnify hinc cuotv daaih, Tin-Hungh yiem mbuo cuotv daaih, bun mbuo nyei maengc mbuo longc daaih, mbuo maaih nyei cong-mengh, maaih nyei banh zeic, maaih nyei za'eix, maaih nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc longc daaih tengx mbuo nyei baamh gen nyei muoz-doic, dauh dauh sienx nyei mv sienx nyei hnangv, mbuo zuqc tengx ninh mbuo, weic zuqc mbuo oix bun ninh mbuo fih hnangv nyei duqv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo oix longc mbuo nyei norm maengc, norm sin, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mbuo nyei mbietc gorngv cuotv daaih zoux daaih nyei nyungc-nyungc, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun dauh dauh nyei maengc, dauh dauh baamh gen nyei mienh, bun ninh mbuo maengc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, hnamv mbuo. Mv guanh mienh zueiz jienv naaiv nor, dongh mbuo mv guanh mienh longc naaiv norm cing-baaux gueic njiec yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nor, bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei yiem ninh mbuo maengc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. God knew what has to be done. He knew what price had to be paid. He knew what it was going to cost him. And He sent the best, and He sent the best for you and me. That is Jesus. Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh hiuv duqv ninh oix zuqc zoux haaix nyungc. Ninh oix zuqc longc nyungc jaaix haic nyei, haaix nyungc ga'naaiv zaangc tengx mbuo, bun naaiv norm mbuo hingh jiex norm zuiz gunv mbuo nyei maengc naaiv. Ninh sengx, ninh fungx longx jiex, ninh bun longx jiex nyei zingh nyeic mbuo, Ziouv Yesu bun mbuo longx jiex nyei zingh nyeic bun mbuo. Mv maaih Ziouv Yesu bun taux mbuo, mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo dauh dauh baamh mienh, mbuo mv guanh mienh, mbuo mv fingx mienh ih hnoi yiem jienv naaiv dauh dauh yietc zungv, mbuo mv duqv yiem naaiv. Weic zuqc norm deic-bung naaiv sienx Yesu nyei deic-bung, baaix Tin-Hungh nyei deic-bung, weic Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo. Ninh mv gunv maaih deix mingh church, mv mingh church, mv baac weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh nyei deic-bung, ninh mbuo korv-lienh taux mbuo mv fingx mienh. Ninh mbuo lapv sponsor daaih bun mbuo oc, sponsor daaih bun mbuo. Liuz mbuo muoz-doic aengx sponsor lapv mbuo daaih taux. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mingh taux oc, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo longx jiex weic zuqc bun Ziouv Yesu mbuo. God loves the world and He has desired to love them through us. We are the light of the world that cannot be hidden. No darkness, no cloud, no storm can cover it. Let our light shine before men, that they may see our God and glorify our Father in heaven. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv gaengh baac. Ninh hnamv naaic gaengh baac. Mbuo gorngv hnamv, ninh gorngv ninh hnamv ninh njiec daaih dongh dangh, ninh cuotv seix naaiv daaih baamh gen dangh, dongh naaic hnangv nor mbuo mv deix mienh mbuo daaih mv haih duqv baaix ninh, mv haih duqv zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv duqv zipv ninh hnamv. Yiem naaiv mingh doqc zungv taux ninh daaih ninh da'nyeic nzunc, ninh hnamv mv gaengh baac. Ninh nyei hnamv, ninh nyei mauv, ninh nyei hnyouv, ninh oix bun dauh dauh mienh duqv zipv ninh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh oix bun dauh dauh mienh duqv zipv ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh nyei maengc, dongh mbuo laengz gorngv mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh daaih naaiv. Mbuo nyei dang, mbuo nyei zingh nyeic, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc waaic nyei jauv, maiv maaih haaix nyungc hmuangx nyei jauv, mv gunv duih mbiungc duih borqc la'haaix oc, daaih maaih ziangh hoc gengh borqc mbuo nyei maengc la'haaix nyei mv baac, gomv haih jiex, hingh haih jiex, haih zanv njiec mbuo nyei njang. Weic zuqc mbuo nyei njang yiem Tin-Hungh wuov daaih, mbuo nyei qaqv yiem Tin-Hungh wuov daaih. Hnangv naaiv nor mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei njang naaiv, mbuo bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang, duqv mienh duqv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, duqv bun Tin-Hungh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu duqv njang-laangc, se yiem mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh bun ninh nyei hnamv mbuo, bun mbuo ninh nyei hnamv, ninh mauv ninh oix longc mbuo mv norm sin, longc mbuo mv dauh mienh yiem naaiv baamh gen mingh zoux ninh nyei hnamv oc, zoux ninh hnamv, zoux ninh gong. The God's love change us. Does it affect our behavior? Does it affect the way we treat people? Does it change us into a loving, compassionate people who care for the needs of the people around us? Or are we willing to let God show His love through us? Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv deix ni? Ninh nyei hnamv tiuv mbuo nyei maengc fai? Ninh nyei hnamv duqv tiuv mbuo mbu'ziex fai? Ninh nyei hnamv tiuv mbuo nyei fiem-fingx fai? Mbuo nyei eix leiz fai? Mbuo nyei Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv mbuo maengc, mbuo zipv daaih yiem mbuo hnyouv naaiv, ninh tiuv mbuo nyei fiem-fingx, mbuo zoux mbuo mienh nyei jauv fai hnamv mienh nyei jauv fai? Ninh nyei hnamv tiuv mbuo, bun mbuo haih, mbuo nyei maengc haih hnangv ninh nor hnamv mienh, hnangv ninh nor hnamv nyei fai? Does it change us into a loving and passionate people? And love, fai Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo yiem liuz mbuo laengz zipv gorngv bun ninh nyei hnamv, bun ninh hnamv nyei mbuo nyei maengc cuotv bun mienh duqv zipv ninh hnamv nyei fai? Does it change us? It is Christmas time. We hear the story of Joseph, Mary, and the wise men. We heard their story because they have faith in God. They were wise because they worship one God, one Lord. They are a hero because they worship a child named Emmanuel. Norm Christmas mbuo duqv mangc, mbuo duqv hiuv Christmas longx haic, henv haic. Mbuo duqv mangc taux Yosepv nyei maengc, Maa^li^yaa nyei maengc, saam heix nyei mienh oc, dongh saam heix nyei mienh maengc. Mbuo mangc taux norm maengc, Yosepv nyei maengc mbuo mangc taux, mbuo hiuv taux ninh buangv hnyouv Tin-Hungh. Ninh buangv hnyouv Tin-Hungh. Ninh buangv hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh maaih, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh maaih sienx fim nyei Tin-Hungh. Mbuo hoqc tiuv taux Maa^li^yaa ninh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, yaac fih hnangv nyei weic ninh nyei sienx fim nyei caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac buatc taux samx heix nyei mv deix domh fin-saeng naaiv, fin-saeng naaiv, ninh mbuo fih hnangv nyei weic ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv maaih nduqc norm heix yiem gu'nguaaic lungh hnangv, hiuv gorngv Yesu cuotv seix daaih, ninh mbuo nyei hungh cuotv seix daaih, mv hiuv duqv yiem haaix ndau, mv hiuv duqv haaix nyungc ndeic yiem bun ninh mbuo nyei maengc, mv baac ninh mbuo hungx jienv gan zingh jienv norm heix mingh lorz Tin-Hungh, lorz Ziouv Yesu. Ninh mbuo maaih sienx fim weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo benx hero, ninh mbuo benx พระเอก weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo baaix naaiv dauh fu'jueiv heuc I^man^nu^en naaiv, mbuo nyei Ziouv Yesu naaiv. Yosepv, ninh buangv hnyouv Tin-Hungh weic naaiv baamh gen nyei jauv. Ninh hnamv Tin-Hungh, ninh maaih cong-mengh gaux, ninh hnamv duqv tong. Mv gunv mienh haih gorngv doqc ninh, haih mangc doqc ninh, haih zoux haaix nyungc bun ninh mv baac ninh buangv nyei zoux, weic zuqc Maa^li^yaa mbuo hoqc mbuo hiuv taux ninh mv gaengh caux jangc doic mv baac ninh maaih sin daaih oc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo oix bun Maa^li hnangv Maa^li^yaa nor fai ninh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, yietc dauh mienh lunx nyei sieqv, mv caux jiex dorn, mv caux jiex hnyouv, laengz nyeiv laengz diev, bun Ziouv Yesu ziangh jienv yiem ninh nyei maengc, bun mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh naaic cuotv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu ziangh jienv mbuo nyei maengc, ziangh jienv mbuo nyei hnyouv, dorh jienv. Mbuo Maa^li^yaa dorh nduqc nduoh hlaax nyieqc hnangv, mbuo duqv dorh ziangh seix yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen gauh longx jiex, gauh lauh jiex oc, bun mienh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh weic mbuo yiem mbuo cuotv. Mbuo mangc ziepc nzaangc jaax mv deix samx heix mienh, ninh mbuo mangc heix, gan heix, zimh heix, mbuo mangc nor ziepc nzaangc jaax dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo mingh taux mbuo nyei dorngx, mbuo zuqc buangv deix hnyouv. Liuz mbuo mingh taux naaiv mbuo bun hnyouv Tin-Hungh aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo bun Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu mbuo mi'aqv, bun longx jiex nyei zingh nyeic mbuo. Mbuo bun Ziouv Tin-Hungh hnyouv, mbuo za'gengh zuqc bun mbuo nyei hnyouv ninh. Mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc mbenc daaih nzengc nyei, cing-nzengc nyei, puix duqv za'gengh hungh nyei hungh, za'gengh nduqc dauh nyei Tin-Hungh, cing-nzengc jiex dauh fu'jueiv, cing-nzengc jiex nyei nziaamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv nduqc dauh hnangv. Mbuo zuqc bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh ninh. So, how about you? Are you looking for a change in your life? Find this Christmas, and you will be changed. This thing will be different. Step out in faith and sing Him as our hero did. Mbuo daaih duqv, mbuo oix tiuv mbuo nyei maengc fai? Mbuo zaah gaax mbuo norm hnyangx nyei maengc jiex daaih, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo oix bieqc mbuo norm maengc fai? Oix bieqc norm dongh la'nyauv nyei maengc yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Hnangv nor yiem norm Christmas, yiem norm Yesu cuotv seix zipv naaiv, ninh cuotv seix daaih bun mbuo maaih lamh hnamv naaiv, bun mbuo duqv zipv hnamv naaiv. Mbuo oix tiuv mbuo nyei maengc, mbuo jiez gorn tiuv mbuo nyei maengc. Make renew your commitment, renew your love to God. Mbuo zuqc fingx njiec daaih, mbuo zuqc aengx bun mbuo nyei hnamv aengx gauh wuonv yiem Tin-Hungh. Tiuv jiez daaih mbuo nyei maengc, dongh jiex daaih nyei maengc, dongh haaix nyungc mbuo hnamv daaih zoux daaih bun Tin-Hungh, mv maaih qaqv. Zoux daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox mv duqv njang-laangc. Mbuo tiuv nqoi, mbuo tiuv nqoi, mbuo tiuv nqoi mv deix jauv mbuo zorqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc za'gengh tiuv aqv. Mbuo nyei maengc za'gengh tiuv aqv. Hnangv nor mbuo zuqc step out in faith, okay? Aqc nyei maaih ziangh hoc yiem mbuo maengc mbuo mau nyei, mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, mbuo cau za'mbiec maaih cau. Gorngv mbuo cau i norm za'mbiec, buo norm za'mbiec, haiz aqc haaix nor mbuo aengx cau, cau yietc norm za'mbiec da'nqaang daaih. Mv baac mbuo mv dungx cau i norm za'mbiec da'nqaang. Mbuo cau take three step, take one step back oc. Hnangv nor mbuo step, hnangv nor mbuo daaih make one step progress, one step mi'aqv. Mbuo zoux naaiv hnangv nor mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo haih duqv benx พระเอก dauh dauh nyei mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh haih duqv benx นางเอก nyei mbuo nyei maengc. M'jangc sieqv fih hnangv nyei. Mbuo bun Ziouv Yesu mbuo nyei hnyouv, mbuo bun mbuo nyei Zaangc Diex mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv ninh, weic zuqc ninh bun mbuo maaih maengc yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nyei ih hnoi gorngv nzengc ndongc naaiv, dorh sic haic ninh. Norm hnoi longx haic nyei hnoi, cing-nzengc haic nyei hnoi. It's coming together lovely. Here, I'll help you. Stop it. Hi. How do you tie it? How do you tie it? What are you doing? Yeah, now you're trying to. Christmas yie zoux daaih naaiv nyanc naaiv mba'jai hnaangx, deix ninh mbuo lai caauv daaih. Lai camv gorx, kuv gorx mbiaauc sen la'haaix, lorqc sen la'haaix, mv sen caauv la'haaix. Mv deix maaih da'bouc, ziu, maaih naaiv soup la'haaix, lai camv gorx. Spring roll, tofu, white ball, bacon, huh? You want orange with rice? Camv gorx. Yaac maaih koi mienh cookie oc, daaih nongc nyei koi. Huh? This? Ih hnoi naaiv jiu-baang jiex cuotv seix sipv naaiv, naaiv ninh mbuo ndau gaav fangx hnangv naaiv. Nobody likes it when you're filming them. I remember you opened the shoes. Nick kept all my shoes. You gotta trust Nick away. Yep.